Madam, Misie, bonswar. Bienveni dan Laktialite azordi. Premie Minis pe fer lapel pou enn kooperasion internasional ranforse anver bann tipti leta linsiler an devlopman dan lalit kont COVID-19. 1700 etidian ki ena 18 an ou plis finn gagn zot premie doz vaksin Sinopharm sa samdi la. Bann zenn, bann madam e bann ki pena travay pou gagn formasion sou National Training and Reskilling Scheme, anons de Minis Travay azordi. Pou met enn platform gratis pou ki bann sosiete kooperativ kapav regroupe, pou osi ena enn plan ded pou kree nouvo sosiete kooperativ. E deor, glisman terin dan Zapon finn fer de mor ek enn vintenn dispari. Premie Minis finn zwenn so lavwa avek kominote bann tipti leta insiler an devlopman pou demann enn akse pli fasil e pli abordab pou bann vaksin ki li kalifie de bien mondial. Pravind Jugnauth ti partisip dan SIDS Virtual Health Summit 2021 sa semenn la. So partisipasion ek intervansion finn pas an revi dan reynion kabine yer. Sef gouvernman finn osi fer apel pou enn kooperasion internasional ranforse anver bann tipti eta insiler an devlopman dan lalit kont COVID-19. Abdel Bolaki, Valérie Kali. 52 pei form bann peti eta insiler an devlopman. Zot souvan depann de bann relasion avek lexteryer. COVID-19 finn inpakte lor zot lekonomi, me zot sistem de sante finn egalman bouskile. Pandan de zour, lakominote de peti eta insiler an devlopman finn partaz ansam otour zot vizion pou enn lavenir rezilian an matier lasante. The SIDS Summit for Health offers an opportunity to galvanize targeted support for a healthy and resilient future in small island developing states. That means strengthening financing, workforce capacity, data and evidence, and partnerships across SIDS. Sa some ki a linisiativ Lorganizasion Mondial de Lasante finn reyni plizier sef deta e de gouvernman, parmi Premie Minis. Pravind Jugnauth finn relev frazilite bann sistem lasante avek lapandemi ek nesesite pou enn formasion kontini di personel swagnan. Sef di gouvernman morisien finn fer apel a enn kooperasion internasional pli solid pou enn mobilizasion bann resours finansier ek pou enn akse pli fasil a bann vaksin. As the world is battling the COVID-19 pandemic, developing countries are facing the brunt of vaccines nationalism and export restrictions in therapeutics. Vaccines should be made a global good that is easily accessible and affordable to all. That is why Mauritius has joined the call for the World Trade Organization TRIPS waiver for ramping up of vaccines production to meet the increased demand. Mauritius is also following closely discussions related to an emergency pandemic treaty and the blended World Bank, WHO, WTO, UN initiative to raise 50 billion US dollars for fighting the COVID-19 pandemic. Apre de zour esanz, bann pei partisipan finn dakor lor bann defi okel zot bizin fer fas, par exanp, sanzman klimatik, enn lot menas lor zot sistem lasante, bann lefe sosio-ekonomik laCOVID-19, ainsi ki bann pertirbasion dan lemond komers, vwayaz ek tourism. Sa some la finn osi permet met an avan bann valer solidarite ek partenarya pou fer avans zot koz. Program damnisti pou bann planter, elver ek peser ki an difikilte pou ranbours sertin loan opre Labank Devlopman finn rant an viger depi yer, vandredi 2 zwiye. Se enn mezir bidze avalize par reynion kabine. Sa plan damnisti la, li konsern bann loan dan enn montan ziska 200 000 roupi e ki dat de plis ki 10 an. Dasa Palasomi. Rajesh, li enn planter. 20 an de sela, li finn pran enn loan anviron 60 000 roupi avek Labank de Devlopman pou finans so plantasion kann. Swit a bann difikilte, li pa finn kapav ranbours totalite de sa loan la. Azordi, se enn soulazman pou li, DBM finn anil montan ki li ti reste pou peye. Mo'nn bizin pran enn loan avek DBM pou mo fer plantasion. Me la, kan mo'nn fini fer plantasion, zariko tousala inn koumans rant dan karo, ena koson maron, tousala. Fot par sa, pa'nn kapav ranbours loan. Me sa loan la inn reste, reste, inn vini, be sa ti enn gran traka. Mo pe panse, mo pe kit enn det lor bann zanfan. Gouvernman inn pran enn desizion, pe ed planter la pou ranbours sa loan la. Mo remersie gouvernman, pa zis pou mwa, me tou bann kamarad ki ti dwa DBM, zot inn soulaze. Amnesty Scheme finn rant anviger depi yer pou anviron 2000 planter, elver ek peser ki finn pran bann loan avek la DBM. Sa konsern bann loan ziska 200 000 roupi e pou bann dimoun ki napa finn kapav pey zot loan depi plis ki 10 an. Bann benefisier la ena ziska le 30 zin 2022 pou fer zot demann. Dabor, ranboursman finn anile pou bann loan ziska 100 000 roupi. Pou bann loan ant 100 000 a 200 000 roupi, bann lintere ek bann penalite finn osi anile. Ainsi, dimoun ki finn pran loan la pou bizin pey zis montan kapital. Konsernan bann benefisier ki finn desede e ki ti oparavan pran bann loan ant 100 000 ek 200 000 roupi, DBM pou anil ranboursman, li pou get sa o ka par ka. Ti anonse dan bidze ki DBM pou vinn avek enn amnesty scheme. E sa inn avalize dan Konsey de Minis yer. Zot inn fer le maximum pou ranbourse, me zot pa pe kapav atenn le de bout. Nou pe donn zot enn soulazman. Elver, bann peser, bann planter, pou ki zot kapav pran avantaz de sa amnesty scheme ki la DBM pe mete la, zot bizin pran kontak avek le head office DBM oubien li kapav al dan ninport ki brans DBM. E konsernan bann loan ki finn akorde a bann peser individiel dan Rodrig atraver Nasola and United Cooperative Credit Unions, DBM pou anil zot det. Bann lotorite pe kontigne ed bann lantrepriz pou remont lapant apre kriz saniter. Kouma ou kone, Wage Assistance Scheme finn etandi a plizier sekter ziska mwa desam 2021. Minis Travay finn anonse azordi ki bann zenn, madam e bann ki pena travay, zot pou gagn formasion sou National Training and Reskilling Scheme, enn deklarasion ki li'nn fer pandan enn rankont avek bann travayer group Bella Amigo dan Petit Raffray Chez Adjuman. Si la COVID-19 finn ena bann konsekans lor lekonomi morisienn, sa trwaziem faz reouvertir la pe anons li pozitiv pou plizier konpagni angaze dan diver sekter daktivite, don lavant e ladistribision fri de mer, restorasion e levennmansiel. Group Bella Amigo finn retravay so stratezi pou remont lapant e sovgard lanplwa. Nou bizin reinvante. Par exanp, nou bizin koumans fer bann home delivery, nou bizin rant dan sipermarse. Le wage assistance inn kontribie a lot, plis sa loan ki gouvernman inn donn nou, enn COVID loan la, sa inn donn nou enn vre boost up pou nou gard nou bann travayer intak, nou pa'nn fer okenn lisansiman. Bann lotorite morisienn pe kontigne epol bann antrepriz dan sa peryod difisil la, avek lintrodiksion plizier mezir, don National Training and Reskilling Scheme. Pou train 9000 dimoun ki finn perdi travay. Alor, pe inport ki sekter zot pe travay, si zot anvi sanz sekter, alor, le MITD e la HRDC pou la, pou ena enn seri de kour ki nou pou met a la dispozision de sa bann dimoun la, dan le Back to Work program, setadir pou ankouraz bann madam ki'nn perdi travay pou reintegre le marse di travay. Nou ena enn seri de formasion ki nou pe done e nou pe donn bann madam la enn stipend de 10 575 roupi. Enn don de san finn osi organize sa samdi la, plis ki 50 pint finn kolekte avek sipor bann anplwaye lantrepriz e bann personalite prezant. Kat sant vaksinasion finn akeyir 1700 etidian ki ena 18 an ou plis. Zot finn gagn zot premie doz vaksin Sinopharm. Vaksinasion, nou rapel, li res sel mwayin pou lit kont koronaviris. Manisha Duty. Zakira inn fet so 18 an vandredi le 2 zilye. So premie responsabilite antan ki enn mazer, fer li vaksine kont COVID-19 dan konplex sportif Côte d'Or. Li pe antam so dernie lane segonder. Antan ki enn zenn, 18 an, donk, pou twa, li inportan pou fer vaksin? Ah wi. Ok. Pou li kapav protez nou, nou pa an risk sa kantite la. Donk, kan to'nn vini, to'nn amenn tou bann dokiman. Ki bann dokiman to'nn amene, bann la ki'nn dir twa? Mo'nn amenn mo lakle nesans avek mo pas bis, se tou. A 11 er, isi, ti ena enn santenn zenn 18 an oubien plis ki'nn fer zot administre premie doz Sinopharm. Mo sipoze fer vaksin pou mo kapav konpoze, sinon mo pa pou gagn konpoze. Enn lot sant vaksinasion pou sa bann zenn la, Auditorium Octavie dan Redwi, se Franco ki nou'nn zwenn. Li bon pou protez nou kont COVID, pou nou sosiete, sa la. Exersis vaksinasion premie doz destine a bann zelev ek etidian 18 an oubien plis pou ena lie lindi le 5 zilye dan bann sant ki dedie, swa dan konplex sportif Côte d'Or, a laeropor Plaisance, dan batiman JNE dan Coromandel ek Polytechnics Mauritius dan Pamplemousses. E nou pran konesans aster-la de bann dernie sif fourni par Minister Lasante konsernan sitiasion lor COVID-19 dan Moris. Alor, bann rezilta de 878 tes PCR efektie par bann laboratwar Minister Lasante finn tonbe ver 18h30 azordi. Set ka finn detekte gras a contact tracing e Moris kont aktielman 287 ka aktif o nivo lokal. Depi 8 er aswar yer, enn parti Vallée des Prêtres finn plase an zone rouge apre ki finn gagn 17 ka pozitif laba. Azordi, finn met bann baraz routie pou ki ena enn kontrol strik o nivo bann lantre ek sorti. Finn osi met enn kontwar spesial pou bann abitan Chitrakoot. Zot pou kapav fer demann pou enn permi spesial pou kapav sirkile. Nou get reportaz Urvashi Bikari Bunjan ek Christelle Lebras. Enn parti dan Vallée des Prêtres finn dekrete zone rouge depi 20 er yer, apre ki 17 ka finn detekte dan sa rezion la. Gramatin, bann lari ti dezert. Krishna ek Saraven, zot bann marsan legim, ek zot pe atann lobtansion enn permi pou ki zot kapav aprovizionn levilaz. Enn parti pe vini, enn parti non. E nou pa pe gagn legim osi ase. Nou pa pe kapav sorti pran legim, seki nou ena, sa nou pe vande. Fode bann gard la donn nou permi sorti pou nou vinn vwar, pou vinn vwayaze, pou al pran legim, pou vini. Dan sa ti snack la, Risha Giridhari pe asire ki tou bann mezir saniter respekte pou ki li kapav opere. Travay dousman, dousman. E nou pe gagn enn de klian. Me kan nou pe rantre, nou pe gard social distancing, nou pe dir zot port zot mask, nou met sanitizer tou devan laport. Bann antre ek sorti, li strikman kontrole par bann fors de lord. Kat baraz routie finn erize pou evit lapropagasion de la COVID-19. Actuellement, nous avons une équipe de dizaines de personnes qui travaillent d'arrache-pied depuis ce matin. Les opérations sont en place et les stop and search des véhicules sont en place. Et des consignes pour les habitants du zone rouge, c'est-à-dire ordre alphabétique, et pas de sortie pour bric-à-brac et respecter les normes sanitaires. Les sorties sont autorisées en cas de nécessité médicale, extrême nécessité médicale. Et pour les distributions des denrées alimentaires, c'est en cours. An seki konsern bann abitan de Chitrakoot ki zot pa an zone rouge, zot bizin gagn enn permi spesial pou ki zot kapav sirkile. Pou fasilit zot tas, nou finn met a la dispozision de bann personn de Chitrakoot enn desk dan sant de polivalan de 9h a 3h30 pou zot kapav vini fer zot aplikasion, pou zot kapav gagn zot permi, zot special permit, pou zot kapav vwayaze. 17 ka pozitif dan Vallée des Prêtres li relie o cluster du Morcellement Foundun a Terre Rouge, ki finn egalman plase an zone rouge. A note ki pe prevwar ki Vallée des Prêtres pou nepli dan zone rouge apartir le 23 zilye, 8 er aswar. Alor ki klas pe repran pou pre-primer, primer ek segonder apartir lindi 5 zilye 2021, lekol primer Vallée des Prêtres pou li res ferme ziska nouvel ord, puiske li trouv dan zone rouge. Ainsi, bann zelev sa lekol la pou kapav kontigne swiv zot kour lor televizion, kour ki pase lor bann chaine MBC. Ainsi, repriz dan sekter ledikasion apartir lindi prosin pou fer, biensir, dan respe bann norm saniter. Minister Ledikasion finn fer enn kalandriye pou bann zour kot bann zelev diferan grad pou al lekol. Jenny Yalapa. Bann klas pe repran apartir lindi 5 zilye. Selman, pa pou gagn drwa ena plis ki 20 zelev par klas pou ki kapav respekte bann norm saniter ek bann kondision ki Minister Ledikasion finn met an avan. Akoz sa, ena enn kalandriye ki finn met an plas par Minister Ledikasion pou dir kan bann zelev bann diferan grad pou bizin vinn lekol. Kan bann zelev zot pa vinn lekol, zot pou bizin kontign fer zot travay lakaz kot zot. Si quand les enfants vont venir à l'école, le prof est déjà là, il a eu le contact avec l'enfant, il va donner un plan de travail pour que l'enfant le complète et le jour qu'il vient à l'école, supposons il vient à l'école le lundi, il sera là le mercredi, veut dire le mardi, il sera à la maison pour compléter le devoir que le prof lui a donné. pour faire la revision de certains topics. Par exemple, s'il a fait une lecture, il a commencé à faire un passage, l'enfant pourra continuer la lecture à la maison pour que quand il vienne le mercredi, le prof aborde le sujet là, à l'aise. Dapre sa kalandriye skoler la, zis 50 poursan bann zelev pou ena kour toulezour, ek sa ziska le 27 out, setadir lafin premie trimes. Rekonstrir an mie ansam, se tem Lazourne Internasional bann Kooperativ, selebre sak lane le 3 zwiye. Dan Moris, mouvman kooperativ li existe depi 1913. Minis Bholah finn anonse dan sa kontex la ki pou met sir pie enn platform gratis pou permet bann sosiete kooperativ regroupe pou zot aktivite. Li finn osi anons enn plan ded de 150 000 roupi pou kree bann nouvo sosiete kooperativ dan domenn elvaz, lagrikiltir ek asa lekipman. Li ti dan National Cooperative College dan Terre Rouge. Sarah Onou. National Cooperative College inn akeyir bann kooperater pou selebre Lazourne Internasional bann Kooperativ. Si mouvman la inn koumanse dan sekter sikriye ena 108 an de sela, zordi zour bann kooperater zot inn tourn zot ver lezot sekter. Fer enn an edmi depi mo prezidan de Mauritius Women Federation. Nou, nou regroup tou bann madam sosiete kooperativ. Lerla nou fer bann lafwar, nou organiz bann fonksion pou bann madam, bann aktivite pou bann madam kooperativ. Ena 50 sosiete ki afilie ar Federasion Madam. Set up boukou, plis ki enn kinzenn de kooperativ ki finn kree, e la nou regroupe, nou fer enn federasion ki Mauritius Bio Organic Cooperative Federation. Nou ena tou bann prodwi ki ena, se tou bann legim e fri kapav servi, ki kapav prodwir, e osi bann zerb ek lot bann, ankor bann prodwi ki nou kapav fer. Minis Soomilduth Bholah inn anons enn plan ded pou bann kooperater ek egalman bann fasilite pou permet zot regroupe. Gouvernman finn met enn kase boukou pli inportan e nou fer apel bann diferan sosiete kooperativ pou lans dan lelvaz e dan laplantasion, lasa de bann ekipman. E sa, finansierman, nou pe donn zot grant sa. Se pa enn pre, me se enn grant. Ena enn maximum de 150 000 roupi. Prezan egalman a sa levennman la, Vis-Prezidan de la Repiblik, Eddy Boissézon. Me kifer dan sak kominote, dan sak rezion, nou pa gagn bann ti laboutik de kooperativ ki ti ava vann dan enn premie tan bann prodwi de baz? Me bann gran, gran magazin ki pe fer gro, gro profi, me zot pou oblize, zot osi, align zot ek bann pri ki ena dan bann kominote. A Moris, plis ki 900 sosiete kooperativ zot aktiv e plizier inn regroupe an federasion pou zot kapav oper pli bien. E a note ki ou pou kapav swiv mesaz Minis Bholah apre zournal 19h30 lor MBC dan kad Lazourne Kooperativ. Deor dan Zapon, de dimoun finn perdi zot lavi alor ki enn vintenn lezot porte dispari apre enn koule labou provoke par gro lapli. Li finn baley e bann abitan e zot lakaz ainsi ki bann batiman. Lotorite lokal finn demann led larme pou organiz enn mision sovtaz. Sela nou get nouvel letan avek bann previzion pou prosin 24 er. Letan pou kouver an zeneral aswar ainsi ki demin gramatin avek ti lapli lor oter. Tanperatir minimal pou varye ant 15 ek 17 degre lor plato santral e ant 19 ek 22 degre lor lakot. Tanperatir maksimal pou li varye ant 21 a 24 degre lor plato santral e 26 a 28 degre lor litoral. Mare pou ot 20h56 ek demin 10h58, li pou bas demin 4h20 ek 15h47. Soley pou leve demin 6h46, pou li al kouche demin 17h42. Seki amenn nou alafin nou zournal, madam, misie. Mersi ou finn swiv li. Bonn sware.